somebody else. My name is Moyolu Adada. These are the five tips to make a girl love you more. One, give her money. Two, give her more money. Three, don't stop giving her money. Four, give her money until you get broke. Five, when you get broke, introduce her to a friend who can give her more money. My baby, now you dey make me shiver.